Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah mithiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah Rom cakuat kan cawnnak chungin dal khatnak caang khat in caang 17 tiang kha kan chim cang i kan bia i funtom khawh deuhnak hnga ding caah caang 18 in dal khat caang 18 in 32 tiang le dal hnihnak kha kan fonh lai i caang khat hnu caang khat ka chim lai caah ka rel ti lai lo i nawlbia sualnak le biaceihnak ti kha kan tlangpi si lai i nawlbia sualnak biaceihnak ti kha Rom hi Biakam Thar cakuat vialte lakah hin an ṭha cio cio ko nain a tling bik tiah an ruahmi Rom cakuat si. Le Biakam Thar hi a cauk ah hin uk khat te hi thim ding a tling bik tiah thim si seh law zei cauk thla thim si hnga ti an ti ah hin Rom hi a si lai ti an ruah i Biakam Hlun ah khin cauk dang vialte um loin Isaiah cauk pakhat lawng khi um seh law vawlei ser hlan in Pathian thil timh, Pathian nih zeizong vialte a sernak, minung sual i a tluknak, Pathian nih khamhtu pek kan si lainak, an kan khamhnak le Jesuh a rat ṭhan te lainak le kum thongkhat pennak le vancung ram tiang khi Isaiah cauk pakhat nih khin fiang tein a chim khawh ti si. Le cu ca biakam hlun i uk khat cio i a tling bik thim ding mi ah hin Isaiah a si hnga ti an ruah i biakam thar ah hin Rom hi si ve lai ti an ruah i dal 16 tiang a um i i cucu Pathian bochan in a hmun dang ah ka rak chim bal cang nain Falam holh zong ka chim i le tutan hi dal 16 a um i voi 18 sermon hrawng ah hman khawh kan van zuam lai i cucaah cun Rom cakuat hi Biakam Thar ah hin cakuat dang pakhat hmanh um lo in Rom cakuat lawng zong hi um seh law Pathian tinhmi, Pathian nih zeizong vialte a sernak, Pathian ai phuannak, khamh kan si te lainak, khamh kan sinak biaceihnak, zumtu sunparnak le Jesuh rat ṭhan lainak ding tiang khin Rom cakuat pakhat nih hin fiang tein a chim ve ko ti kha an ruahmi si. Keimah pumpak hrimhrim zong in Rom cakuat hi ka duh ngaimi si. Le kan bia chungah kan lut lai i sualnak le nawlbia le Pathian biaceihnak ti kha kan tlangpi si lai i Rom dal khat caang 18nak hin minung sualnak kong te kha a hlawm te bakin Rom dal khat caang 18 32 tiang te hi a van chim i cucu kan Lai Baibal tlang kan tarpiak ning ah minung sualnak ti a ti i ka van rel lai. Sihmanhsehlaw Pathian thinhunnak cu vancung in a rung lang i minung sualnak le ṭhatlonak dihlak cungah khan a rung tlung. Cu an ṭhatlonak cu biatak kha lang kho loin a dawntu an ṭhatlonak kha a si. Minung cu Pathian kong hngalh khawh a simi thil hna kha Pathian hrimhrim nih fiang tein a hmuhsak ko hna, tiah a ti. Le minung sualnak kong a chim tikah hin Sihmanhsehlaw Pathian thinhunnak cu vancung in a rung lang i a ti. Minung sualnak le ṭhatlonak dihlak cungah khan a rung tlung a ti. Cu an ṭhatlonak cu zeidah a si tiah cun a ti. Biatak kha lang kho loin a dawntu ṭhatlonak kha a si. Le Pathian nih hin bia a ceih te tikah hin zeidah a hman lai tiah cun biaceihnak paohpaoh ahcun khoika ram zong nih zei bantuk zung zong nih zei bantuk khua le ram zong nih biaceihnak paohpaoh ah a sual ma sual lo ti biaceihnak caah hman tawnmi cu nawlbia a si. Le cucu Crusade kan tuahnak ah keimah pumpak hrimhrim in biahalnak ka ton ngai tawnmi pakhat cu zei dah si tiah cun saya Carson le Laura an rat hlan ah Pathian thawngṭha biatak thei manh loin a thimi hna khi vancung khua an kai lai maw tiah biahalnak ka tong lengmang. Le cucu an kai lai lo tiah ka leh hna tikah khin an timi cu a a si kho hnga maw an ti. Ziah tiah ka ti hna tikah an ka leh ve nak cu ziah annih cu kau pin ka chim lai lo i Laimi kan phanh khawh tawk in Laimi contact in chim ning law ziah annih cu Jesuh kong zong thei manh lo sertu Pathian kong zong thei manh loin Carson le Laura an rat hlan ah Pathian kong chimtu an neih hlan ah pei an thi cu. Chimtu rak ngei ve hna selaw zumhnak caan an nei lai i an zumh ve ko lai nain chimtu an um lo caah an theih lo caah van an kai ko hnga lo maw ti kha minung nih an ruah cemmi si. Le khua pakhat ah an ka hal i an kai lai lo tiah ka ti caah khan an pom kho bak lo i pakhat Khrihfa upa nih saya peng kaiter khawhnak lam a um lo maw ti le a ka pa kaiter khawhnak lam le lam lo cu keimah nawl si lo le vancung tawh neitu zong ka si lo le asinain Bible nih a chim ning tu ka chimmi si ka ti le cucu zeidah ka van chim duh tiah cun Pathian nih hin a ti Adam in sual i hrin cangmi Judah mi kan si maw, Jentail mi kan si maw? Pathian nih hin a ti. Zeitindah pakhatnak ah sertu Pathian hi minung sinah ai phuan tiah cun a ti. Pakhatnak ah zeiindah ai phuan tiah cun caang 19nak minung cu a ti Pathian kong hngalh khawh a simi thil hna kha Pathian hrimhrim nih fiang tein a hmuhsak ko hna nain a ti. Le Pathian nih hin pakhatnak ah profet zong a hman hlan, Pathian nih a thimmi hna zong a hman hlan, missionary hna zong a hman hlan ah hin sertu Pathian nih hin minung sinah hin a nungmi Pathian a um ko ti kha ka zum hna seh, ka hngal hna seh ti kha aho nih dah ai langhter tawn ti ahcun sertu amah Pathian hrimhrim nih hin Pathian nung a si zia le zeizong vialte cungah nawl neitu a si Pathian a sinak kha minung cu Pathian kong hngalh khawh a simi thil kha amah Pathian hrimhrim nih hin a ti fiang tein ai hngalhter zungzal a ti. Le cu bia cu kan fian khawh nakhnga Carson le Laura an rak lat hlan kan pi kan pu hna Lai min kan chim si ahcun sertu Pathian a um tiah Carson le Laura nih an kan chimh hlan Kawlram ah Jackson zong a rat hlan zongah khin Pathian nih hin a sermi thil kong le a tuahmi thil vialte kong hin minung cu Pathian kong hngalh khawh a simi kha minung hmangin a si hlan ah amah Pathian hrimhrim nih fiang tein a hmuhsak ko hna ti. Sihmanhsehlaw minung sualnak nih cun an lungthin sualnak tu nih cun a hmuhsak ko hna nain an hmu duh lo a ti. Cucaah dan a tat hna a ti. Vulei a ser hram thawk te khan Pathian nih cun hmuh khawh a si lomi a sining zungzal hmunmi a ṭhawnnak le Pathian sinak kha fiang tein a langhter ko a ti. Cucaah missionary pakhat hmanh an um hlan vulei a ser hram thawk te hin pakhatnak sermi thil vialte hmang khin Pathian nih minung sinah hin sertu Pathian a um sertu Pathian hi biak ding a si ti hi amah Pathian bak nih minung sinah hin sermi thil vialte khin ai hngalhter zungzal nain minung cu sual cin hrin a si i sualnak in a ṭhangmi a si caah cu minung thinlung sual nih a ukmi nih cun Pathian ai phuannak Pathian ai hngalhternak kha zeihmanh ah rel loin an hngal duh lo a ti. Cucaah Pathian nih dan a tat te hna tikah khin a ti i silhnalh khawhnak zeihmanh an ngei lai lo ti si. I silhnalh hi mino cheukhat nih an fiang ti lo le phisin chiat kan ti lai cu. Pathian hmai ah zeihmanh i phisin khawh ding zeihmanh an nei lai lo ee a timi si. Keimah nih ka timi si lo Bible nih timi si. Le cucu fiang deuh in ka zawn te hi biahal a tam tawn caah van lanh ta rih ka duh i cucaah cun Pathian nih hin pakhatnak ah zei in dah ai phuan tiah cun sermi thil vialte hmang khin Sertu Pathian nih hin minung hi minung nih Pathian hngal kho ding hin Pathian nih a pakhatnak ah sermi thil a kut ne van arfi thlapa hna tiang khin sertu Pathian nih hin minung nih ka hngal hna seh tiah Pathian cu ai phuang zungzal ko e. Judah mi hna sin lawng ah si lo, Jentail mi hna sin lawng ah si lo, a sermi minung vialte hna sinah hin Pathian hi ai phuang lengmang ko a ti. Pahnihnak, minung chia le ṭha hngalhnak lungthin ah hin ai phuang i le minung hi Kawl holh van i hlan sila Kawl nih mati seih an ti. Kan chia le ṭha hngalh khawhnak chunglei hngalh khawhnak nih khin Pathian hi a hlam peng. Tahchunhnak ah Pathian a um lo tiah a zummi hna hmanh nih khin motor an mawng i accident an ton lai ah maw, thil ṭihnung an ton ah maw, amale phei ah oh my god tiah Pathian khi an hlam zungzal. Khikhi zei ruangah dah an hlam tiah cun minung lungthin ah hin minung nakin a lianngan deuhmi, minung nakin thil a ti kho deuhmi, minung a khamh khotu a um ti Pathian nih kan chia le ṭha hngalhnak lungthin chunglei ah ai phuan caah thil ṭihnung kan ton lai maw, motor accident kan ton lai maw, Pathian tiah kan hlam khawhnak khi Pathian nih sermi thil in si ti loin minung lungthin chungah hngalh khawhnak a chiah caah a si a ti. Sihmanhsehlaw cu thinlung cu sual nih a uk caah cu Pathian ai phuannak Pathian biatak kha lang kho lo ding in a dawn khamtu cu minung chunglei sual cu a si a ti kha. Vawlei a ser hramthawk te khan Pathian nih cun hmuh khawh a si lomi a sining, zungzal hmunmi a ṭhawnnak le a Pathian sinak kha fiang tein a langhter ko a ti. Cucaah i silhnalh khawhnak zeihmanh an ngei lai lo kha. Cucaah ni donghnak biaceihnak ni ah khin zumlotu hna thlarau kha an, an hong ka, an tho lai i nunnak cauk chungah min ṭial a si lomi hna an si caah cucu hell ah kal dingin sual phawt an si tikah zeidah phisin chet an chim ve lai tiah cun tahchunhnak ah a Laimi contact in kan chim ahcun Pathian kan nih cu Kharson le Laura Laitlang ah an rat hlan ah Kannih cu a thimi kan si i tahchunhnak ah Saya peng te hna cu crusade an kai, camping an kai, Carson le Laura nih nangmah kong an chimh hna hnu ah a Bible ca zong neih hnu ah Khrihfa Laimi an si hnu ah annih cu an theih ca pei an in zumh cu kannih cu cu bantuk kan thei manh ve lo cu te tiah Pathian hmai ah silhnalhnak bia an chim lai ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih zeitindah a ti hna lai tiah cun a ti. Kha. Zia Carson le Laura rat hlan ah sermi thil vialte in keimah ka um cu kaan hngalhter ko ṭung. Harnak na ton caan ah kaan khamh i na herhmi kan pek i na chia le ṭha hngalhnak lungthin ah sertu Pathian ka um cu kan hngalhter ko ṭung tiah a ti lai i cu ruangah cun sihmanhsehlaw keimah sertu kha bia loin sermi milem kha nan biak caah zeiti hmanh in ngaihthiam khawhnak silhnalh khawhnak a um lai lo ti hi Rom nih a kan cawnpiak mi si. Keimah nih ka chim si lo. Le kan Laimi tuanbia hi ka chim pah lengmang i kan Laimi cu kan ca cu uico nih cun kan ei piak ṭung ko. Aho te uico nih ei zong cu theih si lo le kan tuanbia zong ṭha tein kan dawi khawh ti lo caah ah The Identity of Chin timi Lian Hmun Sakhong nih a ṭialmi hna ka rel le ca an ṭial ciomi ka rel tikah hin cun kum upa deuh ka hal hna tikah Pusakhong zong nih a rak chimmi pakhat te cu Laimi hi a ti. Kan pu kan pa hna Khrihfa an rak si hlan ah hin khuazing timi Pathian a biami le khuahrum timi khuachia a biami an rak um tiah a ti. Cu kan va thei kho ti lo. Le Bawi Jesuh timin an theih lo zongah khuazing a biami hna nih khan a kan sertu khuazing, thluachuah a kan petu khuazing tiah an rak biak ee an ti. Le khuahrum timi khuachia a biami hna nih cun khua an va tlak tikah khuavang khuachia nih khan kha ram neitu kha khuachia an ruah caah thawinak te hna an rak pek lo ahcun an kan thah lai. Anmah ram a si caah an kan thah lai, an kan pulhter lai, Rai a tlunter lai ti an phan caah ṭih biak in an rak biak an ti. Cu ahcun khuazing a rak biami hna le khuahrum timi khuachia a rak biami hna hi an rak i ṭhen ko ee tiah a cheu nih ca an ṭial i an chim caah cucu kan va theih khawhmi si lo. Le kei nih ka chim duhmi tu cu mi nih Jesuh ti min a thei lo nain atu ka chim i Pathian nih aw sertu Pathian hi um ko Nunnak a kan petu Pathian hi um ko. Zeizong vialte cungah nawl neitu Pathian um ko. Thluachuah a kan petu Pathian hi um ko tiah khuazing tiah min an sak i milem le khuahrum khuachia bia lo tein an rak biak ahcun cu mi hna kong cu kei nih ka chim khawhmi a um lo. Sihmanhsehlaw Baibal nih a chimmi cu zeidah a si tiah cun kha ka van rel lai. Vawlei a ser hram tuk te khan a ti. Pathian nih cun hmuh khawh a si lomi a sining, zungzal hmunmi a ṭhawnnak le a Pathian sinak kha fiang tein a langhter ko. Cu ca i silhnalh khawhnak zeihmanh an ngei lo. Pathian cu hngalh cu an hngalh ko. Aw kha kha si. Pathian nih hin ai hngalhter zungzal caah Pathian hi hngalh cu an hngalh ko ti. Sihmanhsehlaw an hngalhmi Pathian kha bia duh loin khuachia tu hna ṭih ruangah thing le lung tu hna an biak caah Pathian ai hngalter i Pathian hngal ko nain an biak lo i thing le lung le milem le khuahrum a biami hna kha thawngṭha chimtu an neih lo zongah ahohmanh biaceihnak ni ah i silhnalh khawhnak an nei lai lo ti. Cucaah cun sual nawlbia le biaceihnak timi cu Sinai tlang cung nawlbia um hlan hrimhrim ah vulei a ser hram thawk tein Pathian nih Sinai tlang nawlbia a um hlan Adam nih nawl a buar hlan hrimhrim in Pathian nih minung chia le ṭha thleidannak lungthin ah Pathian ai hngalhter i ai phuang i Pathian nih a duhmi le duh lomi kha ai hngalhter zungzal ko ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Le kan Laimi tuanbia kan relmi chungah cun pakhat a ṭialmi cu zeidah si tiah cun Laimi nih hin Pathian an rak theih ti si. Le cucu khuazing ti an rak ti i asinain a cheu nih an rak biak nain a cheu nih cun an bia lo an ti. Ziah an biak lo tiah cun khuazing Pathian cu a ṭha tuk i biak a hau lo tiah an ti i khuahrum kan timi khuachia tu kha an sual tuk i thawinak kan pek lo i kan biak lo ahcun a kan pulhter lai, a kan thah lai, a kan hrem lai tiah ṭih ruangah an rak biak e tiah an ṭial. Kan tuanbia tampi kan va rel khawh ti lo caah le ka chim duhmi cu Pathian nih hin vulei ser hram thawk thok ri te hin a ti. Nawlbia um hlan zongah profet hna an um hlan zongah Pathian nih a thimmi hna Abraham te hna, Moses te hna, Noah te hna an um hlan zongah Pathian a um ko ti hi minung sinah ai hngalhter zungzal i sermi thil in siseh, an chia le ṭha thleidannak lungthin in siseh, Pathian hi ai phuang i ai hngalhter zungzal ko i hngalh khawh a si komi Pathian kha an hngalh ko nain Pathian cu bia duh loin thing le lung hna an rak biak caah biaceihnak ni ah cun ahohmanh Pathian hmaiah i silhnalh khawhnak an nei lai lo ee ti kha Rom dal khatnak nih kan chimmi a si. 21nak Pathian cu hngalh cu an hngalh ko kha sihmanhsehlaw pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo ma kha si. Pathian cu an chia le ṭha thleidannak lungthin ah ai phuang, ai hngalhter. A sermi thil vialte zong in ai hngalhter. Sihmanhsehlaw hngalh cu an hngalh ko nain Pathian cu upat awk a simi pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo i ti. Lawmh awk a simi zeizong vialte sertu Pathian a si i zeizong vialte hram a si i minung zong a ser i nihin ni tiang kan herhmi vialte a kan pe a kan cawmtu Pathian a sinak zong kha an hngalh ko nain a lawmh zong an lawm lo i pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo i a ti. Zei ruangah tiah cun an thinlung cu sual nih a uk i an thinlung cu sual in hrinmi a si i an thinlung cu sual muihnak nih a uk caah khan a ti. A lawmh zong an lawm duh fawn lo kha. An ruahnak kha pakpalawng tuah a cang i an lungthin kawlawngpi cu a ti. An lungthin kawlawngpi cu muihnak in a khat. An lungthin pi cu sual muihnak nih khan a khah caah Pathian ceunak le Pathian ai phuannak zong kha an hngal ko nain an bia duh lo i an thangṭhat duh lo i lawmh awk a simi zong an lawmh lonak a ruang cu cu an thinlung cu kawlawngpi cu sual muihnak nih a uk i cucaah cun a si caah ni donghnak biaceihnak ni ah hin ahohmanh hi i silnalh khawhnak an nei hrimhrim lai lo ee timi kha si. Annih nih cun kan fim an ti, sihmanhsehlaw mihrut an si. Thih a thiam lomi Pathian tu kha bia loin thih a thiammi minung le va le saram le a lawn in a lawnmi thilnung he ai loin sermi milem tu kha an biak hna. A mak taktak cu mi hi si. Minung thinlung hi sual muihnak nih uk ahcun hi tluk fim chan kan timi zong ah hin biaknak ah nihchuak taktak mi biaknak a tam tuk rih. Pakhat te nai ca ka relmi ka khuaruahhar ngaimi pakhat cu Argentina ram ah hin Argentina ram ah hin zeidah um tiah cun Maradona a biami an um ti si. Maradona a biami bawlung chuih thiam Argentina ram i bawlung chuih thiam Maradona hi Argentina i bawlung chuih thiam minthang hmasa Messi rak than la thang mi si i ngakchia deuh nan thei manh tuk ti lo i kan rak uar tuk mi si i World Cup zong ra lakpi tu hna kha si i Messi zong nih hin Maradona ka tluk lonak cu World Cup ka lakpi hna lo caah si ti le nai a van lakpi ve hna le cucu Maradona cu an biak ti si ko cu Argentina mi nih hin an sak i an biak i cu a biami Maradona a biami cu a ting leng bak an si ti si ko cu hi tluk fim chan bak ah zong ah hin Maradona bia zong bia na um rih ko cu mu ka chim duhmi cu le Nawlbia pahra phun khin Maradona a biami nih an tuah vemi nawlbia pahra um ti si. Amah Maradona upatnak ah tampi ka chim ti lai lo i cu bantuk cun a ti Pathian hi ai phuang zungzal ko nain a ti. Nihin ni ah thawngṭha cu kan chim lengmang ko i hi tluk fim chan a si ko mi hmanh ah Pathian cu chim lo minung hmanh kha anmah yuktu hna kha tuah i nihin ni tiang ah bia i kha minung bak hmanh a bia mi zong an um. Le nihin ni ah Jesuh thlan hei ti bantuk hna khika zawn bak hi Jesuh thlan a si a phumnak a si ti thei fiang tein thei hna selaw a Jesuh nakin a thlan kha upat deuh in tampi rih ko la. Le nihin ni ah mah hi Moses ṭhiangṭhunh a si ti a ruatmi hmanh nih ṭhiangṭhunh ti a ruatmi hmanh nih a ṭhiangṭhunh hna an biak ko cu. Le ka chim duhmi zei a si ti ahcun annih nih cun kan fim an ti sihmanhsehlaw mihrut an si ti. Thi a thiam lomi Pathian tu kha bia loin thi a thiammi minung le va le saram le a lawn in a lawnmi thilnung he ai loin sermi milem tu kha an biak hna. Cuticun a ti minung cu cu bantuk mihrut cu an si caah a ti. Pathian nih khan an lungthin nih tuah a duhmi thil fihnung kha a tuahter ko hna i pakhat le pakhat cungah ningzak thil kha an tuah. Hika te hi ka fianter tawn i ka cawnpiaknak a chen an fian tawn lomi cu Pathian nih sual tuah a sian tiah ka chim. Le Pathian nih sual tuah a sian ka ti tikah a saya peng cawnpiaknak ṭian u Pathian nih sual tuah a sian a ti an ti. A sian cu Pathian nih sual tuah hi a sian a duh ka ti lo mu. Zei ruangah dah a sian tiah cun sian lo man a ṭhahnem lo. Noah chan ah khan a sualmi paoh tiin a ṭawl dih hna. A sual lo tiah a ruahmi Noah le chungkhar pariat an tang. Pathian nih a sualmi vialte tin a ṭawl dih. A sual lo tiah ruahmi Noah le chungkhar pariat an tang i buanchukcho a dih bak in Noah cu lawng cungin a ṭum i zeidah a tuah? Zu a ri, taklawng in a it. Zei ruangah dah Pathian nih Noah cu a thah lo? A sualmi paohpaoh hi Pathian nih that dih lengmang seh law, Minung hi aho hmanh vawlei ah nung ning kan um lo i cucaah Pathian nih zei a ti? Noah zu a ri i Noah nih sual a tuah ve nain Noah cu lawng cungin a ṭum tikah saram thiang tiah Pathian nih a timi cu Noah nih a lak hna i biakṭheng a lak i biakṭheng cungah Noah nih thawinak a pek tikah cu sathiang tiah Pathian nih thawinak ding ca na hman lai tiah a timi thawinak a pekmi rimhmui cu a ti. Pathian nih a theih tikah Noah nunzia nih Pathian lung a lawmhter si lo. Noah a pekmi rimhmui nih Pathian lung a lawmhter caah Pathian nih zeiti? Minung hi sual ruangah zeitik hmanh ah ti in vulei hi ka ṭawl ṭhan ti lai lo. Zeicahtiah minung lungthin cu a ngakchiat lio te, a no lio te in pei sual lawngte a si hi tiah a ti caah Noah zong a thih lonak si. Le ka chim duh zei dah si tiah cun hi zawn te ka van fianter ta rih lai i Pathian nih sual tuah a sian ka timi hi a duh ka ti lo. Zei ruangah dah a sian tiah cun sian lo man a ṭhahnem ti lo. Tahchunhnak ah ka pa nih zu ding hlah a ka ti i zu din a siang lo. A duh zong a duh lo, a sian zong a siang lo. Sihmanhsehlaw zu ka ding i voikhat voihnih ka din a ka theih in a ka vuak. Zia zu ding hlah kan ti na din tiah a ka vuak, ka rim hlei lo. Zu ka ding i ka din a ka vuak, a ka vuak ruangah ka ṭha hlei lo i ka zu din ka ṭhin hlei lo i Ka din lengmang tikah a hlan i a duh lomi a sian zong a rak sian lomi kha ka din paoh i vuak lengmang ding ahcun ai vua cawk ding kan si ti lo. Cucaah ka pa nih zudin kha a duh si loin a ka senh. Le zei a ka ti tiah cun Christmas ni khua hna zohchian ri hlah u aw. Zarhpini na hi hrial deuh u aw. Sian lo si ti lo a din ning tuah ka chimh zoh dawh deuh in ti kha. Cucaah cun voikhat lebang cu ka pa nih ka tuar kho ti lo le na pa pa tor ka si pulpi cung thawngṭha ka chim peng nang hi ti na um ding ahcun na zu din ma bang la keimah thla pa tor bang la ti le Ka pa cu ti dah ka timi cu pa torban nai tim ṭung lo le hmun khat ah um a rem lo na tinak si ko lo maw ti le nai fian ah za ko cu te ti le kan in zong ka rak chuak bal le ka chim nu zei ruangah dah si ti ahcun a rak sian lomi kha a ka senh cang. Zei ruangah set lo man ṭhahnem lo cu. Cucaah Pathian nih zei a ti? Cuticun minung cu ti cu bantuk mihrut cu an si caah Pathian nih khan an lungthin nih tuah a duhmi thil fihnung kha a tuahter ko hna i pakhat le pakhat cungah ningzahnak thil kha an tuah. Pathian kong i biatak kha lih ah an thlen a ti cu. Sertu kha bia loin sermi thil tu kha an biak hna. Sertu cu pei zungzal in thangṭhat awk a simi cu a si cu. Amen. Le cucaah cun zei a ti? Pathian nih hin minung thinlung hi sual um lo dingin, minung thinlung hi thianhlimter dih dingin a si kho ti lo ti a hngalh caah an thinlung nih tuah duhmi thil fihnung tu kha a tuahter ko hna i Pathian tu nih a ṭha kho ti lomi minung cu Amah nih ai tinhmi caan a phak tikah amah tinhning in Fapa Jesuh Khrih pek i a zummi vialte cu Pathian fa cohlan i khamh si te ding tu hi Pathian tinhmi cu a si ti. Hallelujah! Cucu dalkhatnak ka chimmi thawngṭha hi ka zahpi lo ee a timi cu a si. Thawngṭha cu zei? Jesuh cu miding lo caah kan dinnak, mifel lomi hna caah kan felnak, mithianghlim kho lomi hna caah kan thianhlimnak ah zungzal caah Pathian nih a cohlan cang i cu Jesuh Khrih thisen cu a zummi vialte hna caah zungzal sual ngaihthiamnak a si ti kha Pathian nih vawlei ser hlan tein a fel kho ti lomi, a ṭha kho ti lomi miding mifel le sualfa kha Pathian fa cohlan ding cu Fapa Jesuh Khrih zumhnak thawngin a rak i tinhmi a si caah Pathian nih an thinlung nih tuah duhmi thil fihnung cu tuahter in a caan a zat tikah amah Pathian tu nih Fapa Jesuh Khrih hmangin vawleipi hi bia ceih lai i Adam hmasa cu Jesuh ah bia ceih lai i amah a zummi paoh cu thiamcoter te ding kha vawlei ser hlan in Pathian nih ai tinhmi cu a si. Pathian mi thang si ko seh. Kha cucaah cun an thinlung nih tuah duhmi thil fihnung kha Pathian nih cun a tuahter ko hna ee ti. 26nak cuti an tuah caah cun a ti minung cu Pathian nih ningzak a simi pumsa duhnak ah khan a thlah hna. A thlah hna ti cu khuat a piuh hna ti cu a kham ti hna lo ti khi si. Nu man nih khan ningcang tein hman awk a simi an nu sinak cu ningcang lo pin an hman i pakhat le pakhat kha an sual. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pa zong nih khan ningcang tein nu he um awk cu an hlawt riangmang i anmah le anmah kha an sual. Cu bantuk ningzah awk thil cu pa nih khan an tuah caah cu bantuk thil ṭhalo nih hmuh awk ai tlakmi dantatnak cu an hmuh ee. Le hihi Pathian nih minung lungthin sual in hrinmi, sual nih a ukmi, sual nih a penmi minung kan sining hi a hngal bik tu cu Pathian a si caah Pathian nih minung sual in a tlu cangmi Adam in sual i hrin cangmi nih hin amah dinfelnak le amah ṭhatnak tein keimah he i rem ṭhan ding in ti ahcun zeiti hmanh in ai rem kho ti lai lo tiah Pathian nih a hngalh caah minung lungthin ah sual um lo ding hin Pathian nih kham ti loin an thinlung nih tuah duhmi thil fihnung cu a tuahter ko hna i a zummi vialte tu cu Fapa Jesuh i khamh te ding tu kha Pathian nih khamh la khamhnak lam tu kha a kan serpiakmi a si. Zei ruangah dah a thlauh lo tiah cun thlauh man a ṭhahnem lo ka ti kha. Kan fian khawhnak hnga ding caah kan nu kan pa an dam lo i sibawi sinah kan va piah hna i sibawipa nih a rak zoh i ultrasong a zaih ṭha te CT scan an rak tuah i a kha zeizong siseh law an ti kha voksa eiter hlah u a thlummi eiter hlah u ma cu eiter hlah u ma ma kha eiter hlah u kan van thlop la le a dam ko lai cu an ti le cu mizaw cungah khan ruahchannak le dam dingin hnabeiseinak an nei ahcun ei lo ding vialte an kan thlauh i an kan chim i sian kan pek. Sihmanhsehlaw caan a hung rau i ultrasong an van zeihmi le zeimaw vialte a hung langh tikah tahchunhnak ah a tasa kan timi hna rengkul lei ah an kuat i result a hung chuah tikah cancer a si ti an theih i a dam kho ding a si ti lo ti an hngalh ahcun sibawi te nih zei an kan ti ti ahcun na nu hi na pa hi na pu hi na pi hi kha zeiti hmanh in a dam ding a si ti lo caah zei ei hmanh va thlauh ti hlah un ti. Voksa zong a duh tawk in va eiter u, arsa zong a duh tawk in va eiter u tiah an ti i a hlan i ei an rak thlauhmi kha an thlauh ti lo. E a hlan ah voksa an rak thlauh le tu an thlauh ti lo, arsa an rak thlauh le kan thlauh ti lo, kan chin i a ṭha tuk ti ding si lo. Thlauh zongah a dam ti lai lo ti an hngal i a nun lio te tu ah hin a duh paoh in ordi riam in ei ko seh. A ei zongah ei lo zongah a thi ko lai cu ti ti an hngalh caah an thlauh ti lo bia kha si. Pathian nih hin minung thinlung cu cu bantuk si cu a hngalh caah ti an thung an thinlung nih tuah duhmi thil fihnung kha thlauh loin a timi si zei sual man thihnak nih mi vialte uk cang ko caah Pathian nih cu sual man thihnak tu cu an sual bu te hin Fapa Jesuh Khrih pek i cu Fapa Jesuh cu mi vialte kan ca thi i cu Jesuh thihnak cu kan thihnak ah cohlan in Jesuh nak i luangmi thisen cu zungzal Pathian he kan i remnak le kan sual ngaihthiamnak ding ca a zummi vialte ca pom in kannih vialte kha a zummi cu kan sual bu tein sual ngaihthiam ding tu kha Pathian tinhmi a si caah a caan a zat tikah an sual bu te hin ka khamh te hna lai e tiah vulei ser hlan in Pathian nih thawngṭha cu Fapa Jesuh Khrih ah a rak tinh cangmi a si. Pathian min thangṭhat siseh. 28nak Pathian kong hngalh taktak cu minung nih khan an lung chung i chiah an duh lo caah a thurhnawmmi lungthin ngeih awkah khan a thlah hna i cucaah cun tuah awk a si lomi thil kha an tuah ti. Mizo Baibal le bang ahcun zei a ti tiah cun cuticun Pathian in an rilru cak zong cu ti phal in mihring thinlung cu a hoisan ta a ti. Le ka chim duhmi cu ka pa nih zu ding lo dingin a ka ti ka din lengmang tikah vuak zongah a ṭhahnem lo, cak zongah a ṭhahnem lo, sik zongah a ṭhahnem lo ti a theih caah ka pa nih a ka let mioh. Mizaw a zual tuk cangmi cancer a si cangmi cu sibawi te nih sii pek zongah a ṭhahnem lo, eidin thlo zongah a ṭhahnem lo ti an hngalh caah a donghnak bik an tuah khawhmi cu zei? A fah tuk celh daihnak ding ca i na chawk pek lawng lawng a si ko cang. Cucu Rom nih a chimmi si. Cucaah caan zat tik i Fapa Jesuh Khrih i khamh te ding tu kha Pathian nih ai tinhmi cu a si a ti. 29nak annih cu ṭhatlonak a phunphun le duhfahnak le puarnak le nahchuahnak in an khat i an lungthin cu lainawnnak le i dohnak le i hlennak le ziar ngeihnak in a liam in a liam. Pakhat le pakhat an i congoih, an i thangchiat, Pathian kha zei ah an rel lo. An lung a puam, tlangel ngual in an um. An i phorhlaw, ṭhat lo tuahnak lam kha an ruat. Nu le pa nawl an ngai lo, an zia a ṭha lo, an biakam kha an let lengmang. Midang cungah zaangfahnak le zawnruahnak zeihmanh an ngei lo. Hi bantuk in an nunning a simi cu thih awk ai tlakmi a si tiah Pathian nawlbia nih a timi kha an hngalh ko. Asinain hi bantuk thil cu anmah nih an tuah lengmang lawng si loin midang a tuah vemi zong kha an hnatlakpi hna ee. Le cucaah Pathian nih bia a ceih tikah hin a ti. Sinai tlang nawlbia a neimi Israel mi hna chim lo. Sinai tlang nawlbia man a um hlan ah Adam thawk in Sinai tlang nawlbia a pek hlan mi vialte lungthin ah hin Pathian nih sertu Pathian a umnak le sertu Pathian a sinak le biaktlak Pathian a sinak Pathian sining kha fiang tein Pathian nih hin ai langhter zungzal ko i ai hngalhter zungzal ko e a ti. Sihmanhsehlaw a ti. Zeihmanh ah an rel lo i a ti. Sertu Pathian kha bia loin milem tu kha an biak caah Sinai tlang nawlbia a um hlan minung zong nih ni donghnak biaceihnak ni ah khin kannih cu thawngṭha kan thei manh lo e chimtu kan neih lo e an ti zongah ziah Pathian nih na thinlung ah pei kan hngalhter ko cu sermi thil vialte in pei kai phuan ko cu na herhmi thil vialte kan pekmi vialte in pei kai phuan kai phuan ko cu a ti lai i ahohmanh silnalh khawhnak an nei lai lo a ti. Pahnihnak biaceihnak ding cu nawlbia a si. Le biaceihnak paoh cu nawlbia si caah Adam cu ei hlah na ei ahcun na thi lai ti a ti le a ei bak caah Adam cu thihnak nih a uk i Eden dum ah Pathian nih bia chei Eden dum a ṭhawl ko. Le cu bantuk in Adam in sual i hrinmi vialte kha Pathian nih Fapa Jesuh Khrih hmang in khamh te dingah Pathian nih ai tinhmi khamhnak cu tlamtlintertu dingah Pathian nih Israel mi kha a thim hna. Cucaah Rom cakuat kan cawn tikah ka chim cang ka chim lengmang bantukin Judah maw kan si Gentile ti fian a hau i Judah mi hi Pathian nih zeicahdah a thim hna ti kha hngalh a hau. Le thim timi le kawh timi cu zeidah si tiah cun Thim timi le kawh timi cu a thimtu le a kotu nih khan thil pakhat khat tuahter ding, rian pakhat khat fial i A kotu pa nih ai tinhmi pakhat khat limter ding, tuahter ding ah thim le kawh a si. Cucaah Adam ah Pathian nih bia a ceih hna tikah Satan sinah timi cu rul taksa hmangin nang nih nu na hlen i sual na tuah. Hihi hngal, na hlenmi nu he ral nan si lai i a tefa le na tefa cu ral an si lai. Nang nih a kedil na suk lai i anih nih na lu an rial lai tiah nang nih rul taksa na hman i ka sermi minung na hrawh hna i sual ah na tlukter hna bantuk te hin kei zong a caan a zat tikah pa ci tel loin na hlenmi nu nau inn kai hlan ve lai i minung ah ka hong chuak ve lai i kan i doh lai i cu nih cun na lu hi kan rial te ṭhiamṭhiam lai tiah khamh kan sinak ding kong le Satan a lu rial i a ṭhawnnak vialte tei a sinak ding kong hi a hmasa bik ah a chimtu hi aho dah si ti cun kan Pathian a si ti. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cu Jesuh Khrih a chuak dingmi le Satan lu a rialtu dingmi le a kan khamhtu ding kha a hringsortu dingah miphun pakhat thim a hau. Cucaah Genesis dal khat in dal hra tiangah holh phun pakhat lawng a um, miphun pakhat lawng a um. Dal le khatnak ah Babel in sang an sak i holh phun tampi ah an i ṭhen hnu ah Genesis dal 12nak ah Pathian nih Abraham a kawh. Zeicahdah a kawh tiah cun Satan rul lu a rial i Satan ṭhawnnak a tei i a kan khamh ṭhantu ding Messiah khamhtu cu miphun pakhat hmang in hrinter i ram pakhat kha Pathian nih ai tinhmi tlamtlintertu dingah ram pakhat miphun pakhat dirh a duh caah Genesis dal 12nak ah Abraham cu a kawh i miphun ah kan ser lai, ram kan pek lai tiah bia a kamhmi cu a si ti kha. Cucaah cun bia a kamhmi hna bak cu Sinai tlang ah nawlbia a pek hna lai i Israel mi hna kha Pathian nih zeiindah bia a ceih hna lai tiah cun Sinai tlang i a pekmi hna nawlbia hmangin bia ceih ve hna lai e ti kha. Cang hnihnak Pathian biaceihnak, sorry, dal hnihnak cang khat. Cucaah aho na si hmanh ah silhnalh khawhnak zeihmanh na ngei lo kha. Zeicahtiah midang kha sual na phawt hna tikah an tuahmi kha na tuah ve ko ṭung caah nangmah lila sual nai phawt a si ko. Hi bantuk thil a tuahmi hna cu Pathian nih sual a phawt hna tikah Pathian cu a hmaan ko ti kha kan hngalh na ti. Sihmanhsehlaw nangmah nih cu sual a na phawtmi hna thil hrimhrim kha na tuah ve ko hna caah Pathian sunparnak, Pathian sual phawtnak cun ka luat lai tiah i ruat hlah. A hleice in Judah mi hna nih cuarpar an i tan i Sinai tlang nawlbia kan nei tiah an ti i Jentail mi an nehsawh hna i kannih cu Pathian thimmi miphun kan si ee, Pathian hngalhmi miphun kan si ee, cuarpar tanmi kan si ee, Sabbath a zulmi kan si ee, miphun thiang kan si ee nan i ti i Judah mi zei ah nan rel lo nain, sorry, Jentail mi zei ah nan rel lo nain Jentail mi nih an tuahmi sualnak vialte cu nan tuah viar ve ko caah Judah mi zong Pathian biaceihnak hmaiah ahohmanh nan luat lai lo a timi a si. Minung thinlung cu ka chim tawn hi bak khi si. Kanmah tluk i sual ve ko mi kha to mah nak sual deuh muah hmang mi kan si cu. Ka philh khawh lo mi cu le pansawng kan ngakchiat lio ah pakhat pa nih ar a fir le kan ngakchiat lo kha ka van ruah ah hin a rak mak tuk ka ti. Mi tat a si bak ko mi kha palik lian an rak tuan le ka kharuah tu hin ka kharuah ka lung a fim le ka kharuah har ngai. Mei a kilveng tu ding mi tat bak nih khan palik rian phun hin rak tuan le mifir an rak tlaih le mi tat zung ah cun an rak chiah le cucu kan va zo la ha silo cu pawl zong kan rak huam tuk le he tia khan an bengh mifir pan ti le he tia khan an bengh len le kan hawipa pakhat ai thawh le ka va thawk ve men lai e mifir a kan an ning hi cu ti le dom ko a kan ti le mifir hi ce khuachung zong a umter ding si lo hau leng ah hlot ding an si ti kan hawipa nih ai thawh le ka dua cu ti ti cu nang te na fir bal ve maw ti le fir bal ve ti a fir bal mi lawng te kan si ko cu mi thei ka long kan fir mi thil kan fir ve le kan fir lio mi ning kan tlai lo le ani kha van sia le an tlaih le Tlaih lomi pa nih khan tlaihmi pa kha mah nak sual deuh ah hmuh ko. Cucaah Pathian nih Rom del hinak ah a chimmi cu zei ti tiah cun midang sual kha na va soi na va soi le na an tuahmi thil kha na tuah ve ko le an lungput kha na lungput a si ve ko caah a ti. Pathian mah ah zeihmanh silnal khawh in na nei hlei la lo. A hleice nanmah Judah mi zong a ti. Jentail mi hna nan soisel len hna nain Jentail mi hna lungput kha nan nei ve ko i zeidah nan i hleinak a um Pathian biaceihnak hmai ah a ti ka rel thluahmah lai. A zaangfahnak a nganmi le a lungsaunak le a thinfualnak zong zeirel loin um hlah. Pathian nih na cung i zaangfahnak a ngeih cu i ngaihchih seh ti an duh caah a si ti cu na hngalh ko ṭung a ti. Judah mi zong nan sual, Jentail mi zong kan sual, kan sual ko buin Pathian nih nihin ni tiang an kan thihter lomi cu ni ni khat tal ngaihchihnak lungthin in ka sinah hong kir te seh tiah velngeihnak le zaangfahnak in an hngah ca pei a si cu ti hallelujah. Cucaah cun a zaangfahnak zong zeirel loin um hlah, a thawngṭha zong zeirel loin um hlah, a kilvelnak zong zeirel loin um hlah. Zaangfahnak caan aan ngeih caah dawkaw nawlbia neimi Judah mi siseh, a nei lomi siseh, cuarpar tan siseh, tan lo siseh, ang khat tein a velngeihnak chungah lut dingin caan ṭha cu an kan pek cu a ti. Asinain na lung cu a hak i a ṭhawng. Cucaah Pathian nih a thinhunnak le ding tein bia a ceihnak a phuan ni i na inn laimi dantatnak cu na nganter chin men ko. Pathian nih cun aho paoh kha an tuahmi ningin a rulh hna lai. Micheu nih thil ṭha kha an tuah lengmang i sunparnak le upatnak le zungzal nunnak kha an kawl. Cu hna cu Pathian nih zungzal nunnak kha a pek ko hna lai. Cucaah an sual bu te zong in nihin ni tiang Pathian nih ka sual ning in le a ka rul lo hi a sinah kir seh tiah ka duh caah pei a si cu ti i Pathian mithmai kawl i a sunparnak le a velngeihnak a kawlmi hna nih cun Pathian cu an hmuh i velngeihnak an hmuh i sunparnak kha an hmuh i Pathian nih zungzal nunnak kha a pek hna lai ee a ti. Cun mi a cheu cu anmah zawn lawng kha an i ruat i a hmaanmi kha an duh lo i a hmaan lomi tu kha an zulh. Cu hna cu Pathian nih a thinhunnak le a thinlinhnak kha a toih hna lai. Ṭhatlonak a tuahmi nih an dihlak in nganfahnak le teminnak kha an hmuh lai. A ing hmasa tu cu Judah mi an si lai i cun Jentail mi an si ve lai kha. Cucaah Rom dal khatnak ah dal hnihnak ah a dongh tiangah a telh chih pengmi cu zei? Judah Jentail, Judah Jentail, cuarpar tan le tan lo. Cu Judah mi hna zong cu Pathian thim hmasami, Pathian nih nawlbia pek hmasami, hruai hmasami an si caah Jesuh Khrih an zumh lo ahcun Pathian biaceihnak le dantatnak a ing hmasa tu ding kha Judah mi. A neh hnu ah Jentail mi khamhnak zongah Judah mi hmasa lai, Jentail mi an neh hnu lengmang lai a ti lengmang mi cu zeicahtiah cu Judah mi hna cu Pathian nih a duhnak hngalhter hmasa mi thim hmasa mi kha an si e. Sihmanhsehlaw thim an si ruah an luat hlei lai lo, Jesuh Khrih an zumh lo ahcun a timi si. Sihmanhsehlaw ṭhatnak tuahmi vialte cu Pathian nih sunparnak, upatnak le daihnak kha a pek hna lai. Pek hmasami cu Judah mi kha an si lai i cun Jentail mi kha an si ve lai. Pathian nih cun aho paoh kha duhdan lo tein an bia a ceih hna lai. Kha Jentail mi nih Moses nawlbia kha an ngei lo. Cucaah an sual tikah nawlbia loin an tlau. Judah mi nih cun nawlbia kha an ngeih, cucaah an sual tikah nawlbia ningin sual phawt an si kha. Sinai tlang cung i pekmi nawlbia hi Judah mi hna ca a si caah Judah mi hna an sual le sual lo kha Pathian nih zei in dah bia ceih hmasa hna lai tiah cun Moses nawlbia an zul maw zul lo ti a si lai caah Farasi mi hna zong nih Moses nawlbia tam deuh an zulh paoh le miding ah an ruah i an zulh lo paoh le misual ah an i ruah. Cucu Judah mi hna biaceih ning ding cu a si. Asiah Jentail mi hna nih Moses nawlbia an neih ve lo ah teh zeitindah bia ceih hna lai? Aw kha tang a ṭial lai. Zeicahtiah cun minung cu Pathian he remter a sinak cu ti nawlbia theih thawngin si loin nawlbia nih to a timi tuah thawngin a si. Jentail mi nih nawlbia cu an ngei lo. Sihmanhsehlaw nawlbia nih to a timi kha anmah lungtho tein an tuah chel paoh ah Moses nawlbia cu ngei hmanh hna hlah sehlaw Cu hna cu an caah nawlbia an si ko a ti. Judah mi hna nih cun ca in ṭialmi lungtlak in ṭialmi fir hlah, milem bia hlah, nu le pa upat hna, lainawng hlah, nin pa thil hngal ah timi vialte kha Judah mi hna cu ca in ṭialmi an nei. Cu ca Pathian nih Judah mi bia a ceih tikah Moses nawlbia ning in a ceih lai. Jentail mi cu an nei lo ti. Sihmanhsehlaw Jentail mi hna cu fir hlah, lainawng hlah tiah ṭialmi an nei lo nain Pathian nih an chia le ṭha hngalhnak lungthin ah fir a ṭha lo, lainawn a ṭha lo ti kha a hngalhter zungzal ve ko hna caah ca in ṭialmi nawlbia nei hmanh hna hlah sehlaw an lungthin chia le ṭha hngalhnak ah a ṭial ve ko caah ahohmanh an luat lai lo ee a timi kha si. Ngaingai te tiah cun ka van kir ta lai. Laimi nih hin Khrihfa kan si hlan ah fir hlah lai nawng hlah na nu le upa upat hna nupa sualnak tuah hlah timi vialte khi a ṭha lo ti an theih viar ko cu te. Khrihfa kan si hnu lawng kan theihmi si lo. Khrihfa kan si Bible kan neih hnu i kan theih chap dingmi cu Sabbath dah ti lo cu. Cucaah Carson le Laura an rat hlan zongah kan pupa chan zongah mifir dantat ding an rak nei ve ko. Sual phuannak hna an rak nei ve ko. Cu zeicah Pathian hi minung thinlung ah ai phuan zungzal caah a si ee timi a si. Cang hlei nganak nawlbia nih to a timi cu an lung chungah ai ṭial ko ti kha an ziaza nih a langhter. Cun anmah lungthin lila nih a zeimaw caan ah sual a phawt hna i a zeimaw caan ah thiam a coh hna. A thiam a coh hna caah an lung chungah ai ṭial ko ti cu an chia le ṭha thleidannak nih khan a langhter ko. Cucaah Pathian nih Jesuh Khrih thawngin minung lungthli ruahnak kha bia a ceih ni ahcun hi bantuk hin a si lai a si te lai ti hi kan chimmi thawngṭha nih a chimmi cu si. Judah mi nawlbia in sual a phawt hna lai. Jentail mi nih kan nih cu Moses nawlbia kan neih ṭung lo an ti ahcun an chia le ṭha thleidannak lungthin ah fir a ṭhat lo zia, lainawn a ṭhat lo zia, nupa sual tuah a ṭhat lo zia kan hngalhter ko cu teh tiah a ti lai caah nawlbia nei he nei lo he cuarpar tan he tan lo he Pathian biaceihnak ah ahohmanh an luat kho lai lo ee a timi si. Asiahcun Judah nawlbia a neimi Judah mi le Moses nawlbia 17nak van rel lai. Asiah nannih Judah mi ta Judah mi nan nan i ti nawlbia kha nan i bochan i nan Pathian kha nan, nan i uang. Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna kha nan hngalh i a hmaanmi thil i thim awk kha nawlbia thawngin nan hngalh. Mitcaw lamhruaitu kan si i mui lak i a ummi hna caah ceunak kan si nan ti. A hrutmi cawnpiaktu le a nomi hna saza kan si nan ti. Cun nawlbia chungah hin hngalhnak le biatak cu tling tein kan hmuh nan ti. Nannih midang a cawnpiaktu hna, zeicahdah nanmah cu nan i cawnpiak kun lo? Fir hlah u tiah phung a chimtu hna, zeicahdah nan fir kun? Va chungin pa duh pa i duh hlah u a titu hna, zeicahdah nan i duh kun? Siasal a fihmi hna, zeicahdah siasal biakinn cu nan ramh kun hna? Pathian nawlbia a chor in ai chormi hna, zeicahdah a nawlbia cu nan buar i Pathian cungah ningzahnak nan tlunter kun? Cathiang nih nanmah Judah mi ruangah Jentail mi nih Pathian kha an thangchiat a ti. Nawlbia cu nan ngeih ahcun, nawlbia cu nan ngaih ahcun nan cuarpartan cu san a tlai. Sihmanhsehlaw nan ngaih ṭung lo ahcun nan rak i tan lo lawlaw in um u law a ṭha deuh hnga. Cuarpar ai tan lomi Jentail mi nih nawlbia kha a zulh ahcun Pathian nih ai tan tluk ah a rel hnga lo maw? Cucaah nannih Judah mi cu nawlbia kha nan i ṭial, nan nan i ṭial i nan cuarpar nan i tan nain nawlbia kha nan buar caah Jentail mi nih an pum in cuarpar tannak an ngeih lo nain nawlbia kha an zulh ahcun sual an in phawt hna lai. A ngaingai ti ahcun ahodah Judah mi taktak a cuarpar ai tan taktak mi cu a si? Lenglei in Judah mi a si i a cuarpar ai tannak cu pumsa in a simi si loin chunglei in Judah mi a si i a lung chung in cuarpar ai tanmi kha Judah mi taktak cu a si. Cucaah ṭialmi nawlbia rianṭuannak kha si loin Pathian thlarau rianṭuannak kha a si. Cu bantuk mipa cu minung sinin si loin Pathian sinin thangṭhatnak kha a hmuh. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah zeidah a chim ti ahcun Pathian nih velngeihnak in bia ceih ning cu tihin a si lai ti. Lenglei cuarpar tan le tan lo si lo. Moses nawlbia neih le neih lo si loin mi vialte biaceihnak ding caah Jesuh a pek i Jesuh nih Adam i kan sinak vialte taksa a phurh i a thihpi hnu ah Jesuh Khrih ah cun ka minung hlun a thi i Jesuh nak luangmi thisen in ka sual ngaihthiam a si i Jesuh Khrih cu miding lomi hna caah midinnak, mifel lomi hna caah felnak a si tiah zumhnak a neimi paoh cu Pathian nih Thiang Thlarau in hmelchunhnak a pek hna i cu Thiang Thlarau a comi paoh cu Judah mi an si ah, Jentail mi an si ah Pathian he ai rem i Pathian fa an si ti. Hallelujah! Cucaah biaceih ning cu tihin a si lai. Sinai tlang nawlbia hmang ti lai lo, chia le ṭha thleidannak a hmang ti lai lo. Khrih a zum i thlarau a neimi paoh zungzal thiam coter an si lai i a nei lomi paoh cu thiam lo coter an si lai. Cucu sualnak le nawlbia le biaceihnak a kal um ning cu a si ti kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram seh. Nun kan neih khawhnak hnga ding caah neihchun fapa ui le na kan pe siangtu dong bal lomi pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti loin hmun caam cin ko seh. Amen.